Kua pau te 24 rā mai te pōti kāwanatanga, engari kāhore anō tētahi kāwanatanga kia whakatūria ake, ā, e mārama ana te kitea ko Aotearoa Tuatahi te kaiwhakawāhi. Ko tā te motu e mōhio marika nei, e whiriwhiri tonu ana rātou ko hea anga atu ai te waka. Nā, kei toku taha i tēnei wā ko te Mema Paremata o mua o Aotearoa Tuatahi, tēnā koe e kara e te rangatira. Tēnā koe e Harata. Hoi nō rā pātai tuatahi, neke atu i te toru wiki te motu whānui e tatari ana. E rongo ana koe i te wairua kōhukihuki a te motu. Karekau i tēnei wā, engari kau e ohorere, nā te mea wēnei te āhuatanga o te MMP. Ā, mēnā e hiahia ana ngā, ngā rōpū kia hakatikatika wā rātou kaupapa, ā, wēnā te take e kite ana i a tātou te maha o ngā rā e hiahia ana i a rātou kia kōrero tahi. Me te mea nei kua 2 rā te, ngā mema Pāremata o Aotearoa tuatahi rātou ko te Poari e hui ana, kāhore anō tētahi whakatau kia puta. He aha ō whakapae mō ko anga pēhea nei te waka? Ko anga pēhea nei te waka? Māku e mea atu ki a koe, tēnā pea te wā tuatahi kia hakamārama atu a Winitana me wana rōpū i roto te Whare Pāremata ki ngā poari mema o Aotearoa, ā, i aha ana ngā, ngā whakaaro, i aha ana ngā nekenekehanga e pā ana ki ngā kōrero i waenganui. Kua rongo kōrero koe i te hunga kua whai wāhi atu ki aua hui, he aha ngā kōrero o te wā? Kāo, kāo, engari, ā, māku e mea atu ki te iwi whānui, ka, kia, kia tatari. Nā te mea, i au nei, i, i kaha ana taku whakapono kia tau i a, i a te rōpū Aotearoa Tuatahi, kia whai huarahi, ā, he, he painga, he tika ana, ehara mō te iwi whānui o Aotearoa anahe, engari mō Aotearoa tuatahi te rōpū. Mm. Kua puta ngā kōrero i tō rōpū, ā, kia kaua mātou o te hunga pāpāho e whakahōhā, ā, i ngā mema poari o te rōpū tōrangapū pēnei, ā, i a Toa Green, Greene? Āe. Āe, me ētahi atu, he aha i pērā ai? Ā, tē, tēnā pea i hakarono i a mātou, horekau he tika ana kia, kia totohe ngā kairipoata ki ngā hunga pēnei i a Toa, nā te mea ehara e ia hei, he mema pāremata, engari he, he tangata e ōrite Engari, e ai ki ngā kōrero, ā, kei runga i ngā, i te ipurangi ngā ingoa o ngā tāngata nei, ā, ngā tāngata o tēnā poari, o tēnā poari o te rōpū tōrangapū, engari anō koutou o Aotearoa tuatahi. Ā, well, i reira tonu mēnā e hiahia ana ngā tāngata kia whai ko wai, ko wai mā, engari, māku e mea atu ki a koe e Hārata, waihotia, mahi, hakawātea i a rātou kia mahingia ngā mahi, a te wā ka puta mai he aha ana wā rātou whakaaro. Mm. Ka mutu, i puta tō kōrero i runga i ētahi atu ara, ētahi atu karere o te wā e mea ana kahore e kore ko tō whakapae ka hono tahi tō rōpū tōrangapū ki a Reipa, engari nō tēnei rā tonu taka rawa mai ki tēnei rā ko tāu ki ahau ka noho kē tō rōpū ki te taiepa. Ā, te mea tuatahi, i mea atu, ā, i roto te āhua, te wairua o te motu, te hiahia kia honongia a Aotearoa ki te rōpū Reipa. Wena toku kōrero. Ā, engari, māku e mea atu ki a koe hoki, ehara tēnā te huarahi anahe e wātea ki a Aotearoa Tuatahi. Nā reira, wena te take e mea atu ki a koe, tēnā pea, wena tatahi o ngā, ngā kaupapa i kōrero ā, i a, i a rātou i tēnei wā, me pēhea mēnā e, e noho ana i a rātou i runga te taiapa. Ooh, ka pai ēnā. Nā te mea he painga tēnā mō, mō ngā kaupapa e pā ana ki a, a Aotearoa Tuatahi. Mm. Hoi nō, kua pau te wā ki a tāua i te rangatira, tēnā koe Pita i hoki mai ki te whare o te karere, mema paremata o mua o Aotearoa Tuatahi. Tēnā. Tēnā koe Harata, tēnā koutou.